Ananias Peter nun cu zoh i khan kan cawng ṭi i a kong theih lawng a za lo, thlarau kong theih lawng a ngah lo, a tak bak in Thiang Thlarau comi le a tak in a ngeihmi mu kan si a herh ee timi. Cun mah chungin Cornelia nun kan zoh tikah cawn awk tlak ngai uar um tukmi cu ralbawipi rian sang tlaih hmanh ṭuan hmanh sehlaw Pathian le thlarau lei ahcun a lungthin ai ṭhum. Toidornak lungput a nei, ai nautat lo, ai uah lo. Cu nih cun Bawipa a lungter kho tuk i khamhnak a fiang lo nain thlarau a co rih lo nain Pathian a duh tuk. Mah caah a duhmi cu Pathian nih a pek bak ve. So nanmah cio zong cu bantuk thlarau ṭhawnnak le thil thlarau in a khat rih lomi na si zongah Pathian rak duh ko. Na lungthin Bawipa hmai ah ṭhum ko. I uahpi hlah, i porhlawt hlah. Bawipa nih a za an ti tikah a thlarau ṭhawnnak an thuamnak an khahter lai i amah Pathian tinhmi na nunnak tling ve te lai. Cun na pemh lo na fian lomi kong ah a pemh i a fiang bantuk zong i umter duh fawn hlah. Ahohmanh in an in mawhchiat lai lo. Ka fiang lo ti te mah sining te khan mu na von wikhan mi te khi duh nung um deuhmi kha a si. Fiang huaha lo, pemh huaha lo, a si taktak tung lo in zei maw ti phun in na ummi tu kha huat tlai deuh kha a si timi Cornelia nu nih kan cawnmi a si. So, a pathumnak phun kha cu khamh an co. Khamh an co cang, thlarau a tak in an nei. Nain kha hna pawl an piahtana zeidah a si tiah cun hitin a si lai. Khamhnak ca lawng Khamhnak ca lawng ah Pathian a zumhmi phundang chim ahcun a khamh co tiang maw khi Pathian a zumhmi a cohlan. Pathian cungah dawtnak a ngei lo. Pathian caah nun duhnak a ngei lo. Khamh cu a co bak ko. Sihmanhsehlaw cu bantuk minung phun cu zei he dah ka lawhter ti ahcun Titus kan cawng ṭi lai. Titus a ngan pakhat. Relnak pakua hrawng sa ka zoh ta lai maw? 13 tiang si. Titus hi biakam hlun ah kawl lai ci. Timothy ti na ra lai. Hebrew hlan ah khan si. Kan tlaihmi Bible ai khat ahcun catlap number 304 hrawng si lai. Titus a ngan pakhat relnak ah 10 in 13 tiang siseh. Relnak 10 in 13. Titus a ngan pakhat relnak 10 in relnak 13 zohpi law ka rak hmasa lai ka vun chim lai maw? Relnak 10 Pathian oi sorry uk khawh lomi tam tuk an um i a ti. Judah phung in Khrihfa phung i a hung lutmi hna lakah hin an tam khun. An duhduh in bia an chim i mi ruahnak kha a ping a pang ah an kalter a ti. So anmah chan lio cu le Judah biaknak in Khrihfa biaknak phung i a rak ṭhial a rak lutmi pawl rak ṭhialmi Jew mi pawl deuh kha a van ti duhnak sinain kanmah cu Jew mi kan um lo caah sihmanhsehlaw kha bantuk minung phun a lawngmi pawl kan um ve ko lai mi chungah a hmangmi biafang cu uk khawh lomi tam tuk an um a ti. Uk khawh lomi a chim in chim khawh a cawnpiak duh lo khi amah duhning theng tein kal a duhmi phun pawl maw. Cu pinah khanah pawl khi ti a duh duh in bia an chim i mi ruahnak kha a bik a pang ah khan an kalter a ti. Kanmah Lai lak zong ah hin pumpak ve ko dakaw holh kho ngai tu i nun ah zei huaha lo phuai pawl thlarau lei ah maw ei zei lo pa tu chun ra lo mi ve lo na ram a poi tuk tiah aho sihmanh na mithlam ah cuan lai ci nangmah na na si sual nak na lo ra ding pek nak bia si. Alright, mi ruahnak kha pingpang ah khan a kalter. Relnak lei khat khana pawl kha kham an hau ti. Zoh law Bible chungah hin biatak Pathian bia ning in holh lengmang mi pawl maw Khrihfabu zong ah khi cu bantuk biatak ningcang lo mi pawl cu kham cu an hau pah ko. Zei bantuk minung pi hei si zong ah khi duh ning um ko seh holh ko seh ti a si lo. Anmah pawl ruangah khin Khrihfabu hi buai lengmang lai. A leice ka chim zungzal bantuk Laimi Khrihfabu sining hi bu a zaw, Khrihfabu ṭhancho lo an dam lo, Khrihfabu a kuaimi tam tuk. Na ngiah bal cang maw ka hngal lo. Cu bantuk Khrihfabu a zawttertu le a kuaitertu hi bu cheu a bu ṭhen mino an si bal lo. Mino an si bal lo. Nu nu pawl an si bal lo. Ho si? Pa deuh hi an si. Pa deuh hmanh ah khan upa, pastor or Khrihfa upa a ṭuan dingmi pawl nih khin bu an ṭhenter. Anmah pawl nih khin bu an cheuter i anmah pawl hruainak, uknak, biachahnak i bu kha an kal caah cuticun member tam tak a bing a pang i kaltermi pa hna nan biapi tuk. Cuti ka chim caan nu pawl zei lo ti kha ka duhnak si lo. Ra te lai nu le pawl zong nu pawl nan biapitnak kha hoi ah khua pakhat ah khin nu pawl chambau ah ka chim tam ko pakhat nu chim ti lo i zan ah ka le siapa tu hi zan thum si cang i kanmah nu rumro na kan ṭhut. Nangmah hlan ah sia ve lo kha a ra i cu thiam thiam. Elo pa phuai pawl chim te lai ti le a dong sa ti ka ngai i nu rumro kan phok hnawh i atu nang zong hi ma cu bantuk aw kan dawhter ngai cang hi ti le elo ka chim ve te le tizar ni ka caam Australia si. Cuticun a chim le nu thiam thiam kha tla thiam thiam. Kha kan chim ko lo ve maw siapa mai kum ah kan ti ṭhan i cun mai kum tu cu nuva kong bak chungkhar kong bak cawnpiaktu nih an ka cah ṭhan i cuticun ka van chim ko. Pa pawl khi ka van ṭhut ciammam ko. Ziah kan rak upat tukmi le kan rak vei bochan ngai kan ruat kan ṭa kan pa le pawl hi anmah anmah an fiang lo maw si tiah nu pawl hei hlor tuk hoi. So tu zong hi pa nih lawng te tuk nih kan chim pah lengmang mi i nu pawl le ta ve te ko lai maw? Maybe pa pawl tam ca sa maw thei hlah. Oh, zapi ca si. So pa pawl hi Khrihfabu a ṭhentu, a chimtu, a kuaitertu an si deuh i an ruahnak phunphun ruangah cupinah an ṭhitsuainak ruangah Khrihfabu an tam lo, an ṭhangcho lomi an tam. Innchungkhar zongah cuti ṭhiamṭhiam i si. Pa hi huham Pathian nih a sermi hrimhrim ah pa hi sang deuh nun niam deuh ka ti kun ah a si bak lo. Kanmah nih ṭuanvo tu kha ai dang. So hruaitu deuh ah chungkhar lu bik tu ah pa deuh kha Pathian nih si ding i a khinmi hna an si ko. An biapi tuk. Innchungkhar ah hin pa cem a fate a fim lo te si zongah a tarmi te si zongah pa bik a um rihmi chungkhar le pa ngei lo chungkhar ai dang tuk. Pa ngei rihmi chungkhar cu huham an ngei ko. Chungkhar zong hi pa bik hnatlaknak tel loin nu pawl zeihmanh an tuah kho lo. Nu hi chungkhar cungah cun nawl an ngei tuk ve ko ee. Nan vale pawl nan duh ning paoh in ti ko seh, nanmah duh ning uar zong in khin nan von kan mer tawn i chunkhat in nan ti tawn mi ya kan ti nain a biapitnak pawl ahcun pa bik hnatlaknak lo ahcun a ngah lo. Chungkhar zong a si, Khrihfabu zongah cun ṭhiamṭhiam si. Pa pawl tlaknak um lo ahcun zei ngaingai Khrihfabu ah thil pical pawl cu tuah khawh si ti lo ai. Pa ca pa le hna nan biapi tuk dakaw. Nangmah thawngin na innchungkhar thluachuah an co, an dam, an ṭhancho khawh bantukin na biachahnak ruangah nangmah thawngin an zaw khawh, an ṭumchuk khawh. Cucaah kan pawng ṭhumi, na hmai ṭhumi, na sir le ṭhumi pa paohpaoh kha van tongh ta law, na biapi tuk hi ka ṭa, ka u, ka nau, na theih maw tiah Vun i ṭhangh ta hna usih. Pa le vialte kha van chawnh ta na biapi tuk hi na biapi tuk hi. Cu kan pa le pawl khan aw cu pa le hna kha cu tluk in a biapit nain piahtana cu thlacam zong an huam lo. Bible zong an rel an cawng duh lo. A siang i va cawng ka ti duh si lo. Mah innchung tang te ah cawng khawh si, study tuah khawh si, rel khawh si. Nain nawl cun hei ngeihter em em fawn. A zia ni lai thleng bal lo, a lungning le khawng. Khuazei maw ti lai um lai pa cheu cu kan pum le kan lung hi ai kaih lo tuk. Kan pum fa nain kan lung tu lian em em maw. Miphun dang he kan hei ta ahcun Ti zong ti van chim ahcun ah khi nawlngaimi ngai te lo na hin pa a sinak cu a langh caan cu um bak ko. Zeidah ka chim ti na theihthiam ko lai. Mah ca mah ca hi pale hna khuazei maw ti phun in maw Pathian hmaika ah hin cun Bawipa hi i zum cu hlah. Pathian hmai ah na lung i chun ko. Thluachuah bak phorhtu na si lai hi. Nangmah thawngin Khrihfabu an dam lai. Nangmah thawngin innchungkhar an dam lai. Nangmah thawngin na miphun an dam lai hi. Laipa ai uami an tam tuk. Khuaruahhar bak in an i uar kho. Zeidah zeidah an i uahpi cu ka thei lo lai minung kan uahpi mi ai dang cio. Tahchunhnak ai dawhmi nih an i dawhnak kha an i uahpi. Pumrua ṭhatmi nih pumrua ṭhatnak an i uahpi, a ṭhawngmi nih an ṭhawngnak an i uahpi, a thiammi nih an thiamnak an i uahpi, a fimmi nih an fimnak an i uahpi, an i porhlawtpi. A rummi nih an rumnak an i uahpi. Kan Laipa le pawl hi van zoh la zeidah uahpi an i porhlawtpi cu ka thei lo. Na mi dawr cu an si bak lo. A tam u maw? Nanmah bu kha lo, kanmah USA ko ka chim mi a si. Cuticun an si kaw an lungthin an i ṭhum duh lo Pathian hmai ah. Cucaah hin Khrihfabu innchungkhar ṭhentu le buaitertu a si. Uk khawh si lo miphun timi cawnpiak khawh lomi phun ah an tel. An piangthar ko lai, yes, cheukhat cu. Biakinn ah phan lengmang ko lai. Cu ralchim ah pe ko e ni lawh man chung i meeting fatin te cawnpiaknak zong ah a ra pah lengmang ko lai. Nain ngaihchiat ngai simi cu ai thleng bal bak lo. A zia a lungput a sining kel peng in a si peng mi an tam tuk. Aho nih dah thei deuh lai tiah cun nupi ngeih ciami va le nu le na nan va le kong nan umṭi ka in nihin ni tiang hi nan pa a zia a lungput an nunning a rak i thleng le thleng lo a rak i dannak te na hmuhmi um ne maw? Zo man ka seh. Pale hna, na fale nih na fale nih na Bible rel voi zeizat ah an hmuh bal? Na fale nih rawl na ulmi le thla an cam na cammi an in hmu bal ne maw? Siapa cu hmu um lo zei ruangah thla na cam bal lo cu na rel bal lo cu na tho lai tho caan ah tho ṭuan caan ah ṭuan ei caan ah ei ih caan ah ih cutin peng in ni fatin te tho ṭuan ei it tho ṭuan ei it ai hel lengmang i zapi ni pha le biakinn te na van ra lai inn na voi pha lai le tuan in na thei lo na phone kha hei zoh ve lai na hei um sawh sawh lai caan caan ah hin maw lai pa hi lai lei cawtum na tum pian lo Nu he van ta chung an ṭhawng pah ve fawn cu maw pa sinak khan ṭhawng fawn. Nain cui an pa sinak an ṭhawnnak he ṭhahnem santlainak ca an thazaang le an nunnak hi an hmang lo ning hi a hei pah khawh ve ning cu. Rianṭuan tangka kawl dah ti lo ahcun thil dang caah hin rinh awk a tlak tuk lomi Laipa an tam tuk. Cucu Bible nih tunai ka relmi atu kan rel lai dingmi hiti na van pek i relnak 12 van 11 na kan ka nolh ṭhan lai. Khana pawl kha kham an hau, zeicahtiah an chim awk a si lomi thil an chimmi nih khan innchungkhar hna an dihlak in a tuaitertu hna i cu zong kan nolh ṭhan lai. Innchungkhar hna an dihlak in a tawiter hna i cu zong cu ningzah awk dah a si mi thil tangka hmuh duh men caah khan a si ti. By the way, Laimi kan nunning hi na, na ruat maw? Van ruah hmanh lai. Tangka ca bak i nun hnawhmi ko hi ka ruahter ngai. Khoika ram phan hmanh zongah. phan zong ah Laimi maw tangka rian kong he pehtlai biapi bik pakhatnak ah an chiah bik a herh lo ka ti lo. Rian ṭuan a hau, pawcawmnak khuasak tintuhnak tangka kan herh. Nain Bawipa nih kan ser hnawhmi le a kan khamh i thluachuah kan pek i nunnak kan pekmi cu tangka ca bak in nun hnawh ding hmang ding a si lo. A sullam neih tein Pathian duhning in nun ding tu kha a si cu. Zeitin timi cu kan cawnpiak cu kan cawnpiak lai. A ra te lai tu tu chun tlawmpal zan lo thaizing ni zongah tuzan cu kan cawn ṭi ve lai i hitin tahchun ka van chim hmanh lai. Keimah tahchun ko seh Pathian rianṭuan tampi in missionary an um, minister pawl, pastor pawl, evangelist pawl kanmah Laimi zongah miphun dang zong an tampi. Cheukhat cu mission rian an ṭuan i ministry an tuah. Sponsor timi tangka hmuh duh men caah khin Kawlholh in ministry pa piah cawng piah i mu ramdang in khat khan sponsor bawmhnak tu rumro khan ngah. A min tein cun tuah awk ṭhalo mi hei tuah ko nain thlarau zawn ruahnak taktak le siaherhnak le thlarau dawtnak Pathian ca i ṭuanmi an si lo. Tangka duhnak ruangah Pathian rian kha tangka hmuhnak caah an hmang ka ti bia. Kha bantuk minung phun zong cu an um. Mah ca hin Kawlram ah hin 2016 18 19 Covid hlan chung ka tlung i Covid cu tlun awk ṭha ti lo. Covid ding an an ting tikah tu tiang ah kan nih phuai pawl cu kan tlung kho ti lo ai. US passport hlan mi pawl cu. So amah kum li chung Kawlram a tlung lio ah cun kha bantuk pawl ministry an ṭuan ning pawl ka hmuh hna tikah sining te ka chim i an ka rem lo ngai. Tangka duh men ah Pathian rian hi cuticun ṭuan awk si lo ee ti an si. Kei mi sining cu ka hmang ngai. I min ma ka zoh lem lo ka ruang cu i ti kin riangmang in na ṭhat lo kha ṭha ti van ti ahcun kan lem tuk cang kha. Kan hin kan mi kan miphun kan damter lo. A kan ṭhanchoter lo. Kan pa kan u le cheukhat cu ka bantuk mi mi hmaan zoh kaw khi Asian miphun Kawlmi pawl i kan kan Laitlang hi zia ka ti lai cu khan khan mi hmai zoh tein kan kan ṭhat na lo ko bu kan ṭha bantuk kan ti lengmang i mipi thawngṭha ngaitu pawl a tak si rua hlah maw ti an ruah le ṭhangso ti lo cu mah ka hmuh ning a sining te ka chim. A cohlanmi caah cun damnak an si, luatnak an si. Cheukhat caah cun cohlan har i ngaih zong a har ngai. A hleice Pathian rian a ṭuan cuahmah mi nih theih pahmi pawl le bang cu fawi lai. Siapa pakhat le bang cu ka ti ka pak ko. Sia nan ṭuan ning cu cutin si awk si lo. Hitin cutin khatin tiah khan an ṭuan ning pawl an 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 dik lonak pawl ka langhter. A ka ti men cu nan lai. Ka nau ka chimmi hmaan ti ko. El ka zem a um lo. Nain kan rak ṭuan hak sau tuk cang ko kir awk ṭha ti lo. A ti duhmi cu thlen awk ṭha ti lo. An min le an ministry kan chim ahcun a theihmi lawng an si. Nan na lau tuk te lai. Mi thangchiat lo lai. Wow. I ngaihchih ca tuah ti hlah ca ti zongah amah pumpak pakhat lawng si ti lo. A kut tangah Khrihfabu dang Khrihfabu zong tampi khua tampi zong um cang tikah khin kha vialte van i thlen ding a si kho ti lo caah kir khawh a si ti lo ee ka ti. Ngaihchiat ngai. Mi nih cu upat an pek, ka upat kho bak lo. So, cucaah khin kei Pathian rian ka ṭuan ka ṭuannak a ruang cu zan zongah ka kong ti ka khan i ka nun a hlan ah din eimi zumhawmnak tawngmi si zong tong casino kal lawng ka sa ka tuah phe kai ka chungkhar zongah Khrihfabu zongah cuticun a sual ka si i ka van i thlen tikah hi tluk ka si ve mi Bawipa nih a ka thlen i hi tluk a ṭha ko mi a ka thlentu Pathian cungah tlawmnak lungthin Pathian ka dawt tuk Jesuh ka dawt tuk a duh bak in ka duh. Mah caah keimah bantuk in midang tampi zong Bawipa nih a ka tehtermi cu van nun thlarau he hawikomh ṭi Pathian he tlon ṭi an nuamh zia midang zong teh ve cio seh co ve cio seh hi ka duh bia. Pathian rianṭuantu ding evangelist ding in tinh ciammam in kai thawkmi a si bak lo. Pathian rianṭuan ka rak si te lai ti zong kai ruahmi zong si lo, ka chunmang zong si lo, kai tinhmi zong ai tel lo. Ka rak si te lai ti zong kai ruah bal fawn lo. Bawipa dawtnak ka theih hnu zong ah cu ka ṭhiamṭhiam. Ka hmuhmi te thazaang ka ka ngahmi te kha tati ka van khan. Ka pawngkam ummi hna rianṭuan kal pah zongah, rianṭuan lio zongah, rawl ei pah zongah, Khrihfabu zongah khin tahchunhnak Christmas kong thar te bantuk puai na um te zongah chumchuan pah zongah hin Pathian kong lawng te ka chim lengmang. Cutin cun Thazaang ka hmuhmi te, ka hmuh ka tonmi te kha tette ka van khaan phun i ka hrawm leng ruang a donghnak ahcun Pathian nih a rian ṭuan ding tiang in a ka kawhauh. Tangka duh ah ka i thawhmi si lo. Tangka kan nei bak lo. Bank ah zanga te lawng Pathian nih ka ṭuan ka dollar zanga. A zarhkhatnak ah Indiana kan umnak khua kha Garden City, Kansas in chung si. Indiana ka va tlawng i zathum vanlawng ah one way kal lei lawng si kirnak man kan nei lo. Cuticun zeitin a kir lai ti zong tangka zong kan nei lo, zumnak ai thawh ve ko. Cuticun a rak thawkmi ka si. Cheukhat ning laksawng ti bantuk thlaici ti bantuk an kan pek. Fangkul hna 30 hna kan pek kan nuva te kan i lawm kho. Kan motor hi zeiti hmanh ah nanmah le aung in petrol kan ti lai cu full bak in kan rawn bal lo. Dollar fangkul kan nei an galan khat an kan nih cu fang hnih ve ti a si. Galan hnih thum te lawng kan rawn. Cun dawr kan kal zongah cuti ṭhiamṭhiam in voikhat chumchuan ca ding lawng ah hin kan cawk. Kan va i lawmh khawh ni cu fangkul te laksawng kan hmuh ah hin tampi zong kan nei bal lo. Cuticun tangka kan chim te lai kaw tangka tam kan nei lai kaw ti zong kan i ruahchanmi zong si lo. Bawipa dawtnak thei hna sehlaw, ṭemṭawmmi hna luat hna sehlaw, thazaang dermi thazaang thar hmu hna sehlaw, a zawmi hna dam hna sehlaw, Bawipa sunparnak lang hna seh. A pennak kau seh ti ruahchannak an ṭuan. Kai ruah bak loin Pathian rian ka ṭuan cuahmah chawva tam tak a ra. Kai tinhmi le ka ruahchanmi le ka halmi zong a si lo. Atu le bang cu ka chim ahcun na kan hngar sual lai. Na ruah khawh ko lai. Khrihfabu pakhat nih tahchunhnak member zanga cung simi Khrihfabu nan kan sawm ah hin dollar in kan ni lei kan pekmi cu a lai theimi le veimi le dollar thong li nga kan pek Khrihfabu nih pekmi. Cun pumpak in ram thumnak phan cangmi cu thlaici an tu si ahcun zakhat zahnih thlaici an tu tawn cu. Kha bantukin minung 20 30 nih an tu si ahcun zarhkhat hnu zarhkhat zarh fatin tein bu thum hrawng ka peh ahcun kha i bu thum mi ka hmuhmi thlaici laksawng ko seh chawva cu na kum hra hmuhmi na man tam deuh lai. Tangka thleng ka tuah ahcun tangka duh ah ka ṭuanmi a si lo. Tangka kawl in ka ṭuanmi a si lo. Pathian ka dawt caah le thlarau zawn ruahnak in ka ṭuan ah a lulu in nu le a tangka thluachuah a rak dawi. A rak i thlau tuk. So phun nih ka van langhter. Cheukhat cu tangka hmuh duh ah Pathian rian kha an i ṭuanter. Pathian rian kha tangka hmuhnak caah an hmang ka ti ko hna. Nan cheukhat cu Pathian an dawt i thlarau zawnruahnak taktak he khan an ṭuan teimak le zumhawktlak te an ṭuan i thluachuahnak hnulei ah tangka an dawi ve. So ai dang bak tangka duh ruang i ṭuanmi le Pathian dawt ruang i ṭuanmi ah a si awk cu zeidah a si timi nan theithiam nan theih cio ko lai. Tangka duh ah Pathian rian ṭuan ding si lo i Pathian duh i thlarau zawn ruahnak in kan ṭuan ca tu ah tangka kan hmuhmi cu a hmaanmi si. Kha bantukin Pathian rian ṭuan lawng a si lo. Nanmah cio zong vawlei cungah zei rian nan ṭuan zongah aho cio paoh rian cu kan ṭuan hau ko. Khuasak tintuknak, pawcawmnak caah nang cu company ah maw, dawr maw, zei bantuk business maw pakhat nan tuah ko lai. Cu nan hmuhmi tangka in inn man, mei man, ti man, ei le din man, Cuticun nan hmang ko lai. Kei zong ka tuah, thawngṭha chim cu ka rian si, ka ṭuan ve ko. Kan ṭuanmi a rian kha ai dang, rian ṭuan ti a tlangtar kha kan i khah dih ko. Sihmanhsehlaw kan i tinh kan nun hnawh taktak cu a tangka pi hmuhnak ca tu a si awk si lo cu. Khoika ram kan um zongah, zei khua zei rian kan ṭuan zongah tangka caah ṭuan hnawh nun hnawh ding si lo i Bawipa duh ning tein sullam ngei tein kan nung i cu kan nun cuahmah kan nunmi ah khan tangka kan hmuhmi kha a hmaanmi a si. Tangka ca bak i a nungmi hna cu an tlau thluahmah ko. Thlarau lei ah an ṭum chuk cuahmah ko. Khrihfabu an zaw, chungkhar an buai, an co duh lomi nun rocarnak bak zawtnak pa cungah a tlung ko. Kan ah a fak le bang cu a tang ka van chim rih relnak 12 ah on ka zohpi ṭhan law ka van peh lai. Kha a numi tete pawl ka van tlaih thluahmah cang maw warning kan pek. Tunu minute 2 3 ah kan tlaih ṭhan ah kan dirter cang lai. A hlei in hika lei nu phuai pawl. Ka lei nu phuai pawl nu min mah tan in theih lai hi. First warning si. A voi hnih ah kan dirter lai maw? Okay, Titus ngan pakhat rel 12. Delhi Laimi hna cu sama. Ah, si deuh lo te. How ti? Greek mi cu mi lihchim, saram bantuk, mi thathu, mi awrkhu tiah anmah Greek mi lila nih an rak ti hna i an chimmi cu a hmaanmi a si. Cucaah cun fakpi in na chimhhrin hna lai. Cuticun a ngan a dammi zumhnak kha an ngei kho lai. Ka ti maw si? A ngan dammi zumhnak an ngei khawh lai. A sullam cu an rak zaw tinak si. An ngan a dam lo tinak si. Taksa lei pum dam lo kong a chim lomi si lo maw? Chunglei nun, chunglei lungthin thlarau dam lonak ko. Mah cu Krit khuami hna an si phunli in a langhter. So mah cu phunli lakah zei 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 pawl a si? Mi lihchim, mi awrkhu, mi thathu, saram bantuk, right? So ka tial ta hai maw? Saram bantuk, zei bantuk? Saram bantuk. Cu khawn te mi lihchim. Cu khawn te Thi ai te maw? Cute mi or K H U sama. Thank you. Mi or khu anmah Khrih nih lila nih anmah le anmah hmanh an i ti. Tu he zan le chim bang ah Ka hmuh balmi Laimi ramthum ramleng chuakmi vialte lakah a sual bik ve lai nan si lai. Zu nan din ca sual ka ti lo. Si nan tawng ca sual ka ti lo. Biak nan nei lo, nan i pum lo ca sual ka ti lo. Nan i pum ko nain zu nan din lo, si nan tawng lo nain thlarau lei ah ramdang i Laimi he ta cun a dai thlam bik bang na si lai dah. Pawngpang kan tlaih khawh hna. Nan umtu le nan chim ning le nan kal lan ning le zong aa theih tuk. Le a zeitin timi kha cu maybe donghnak lei kan chim te ko lai. So nanmah le nanmah kan i thei pah ko lai hi. Le ramdang ah nan um tikah ka theihthiam zeitik tiang kan um lai ti nan i fiang lo. Ram thumnak kal le kal lo kong zong ai fiang lo. Kawlram kil ṭhan le tu lio ahcun kan duh cio lo, nan duh cio lo. Hika ah rian te nan ṭuan nanmah le hmuhmi rian te nan ṭuan nan hmuhmi te nan tangka te nan hei hmang i nan hna te von ngam. Kik lo lum lo hmanh a si lo nan nih cu. A dai lawngmi bang nan si. A lum menmen cu ai ning deuh rih. A lummi nakin a zual deuhmi a kik tukmi pawl an si. Thlarau lei ah khin. So, ka bantuk nanmah le nanmah cu nan thei pah ko lai. Nan cawlcangh ning pawl hi keimah nakin hika i ummi nan thei ko lai. Zapi huap in muan ngian hmanh usih. Hotel ani ani deuh tiah thlarau lei ah maw dawng hra ai biatak tiah um hnga maw kutdong khiah ding ah. Talo maw? Nanmah le nanmah nan theih ko lai. Ka bantukin anmah zong an si i kan hal tuah lai. Mi orkhu tiah nan orkhu pah ma? Khu leng ram ko seh a thau tu len um lo kha cun in luat kan van phiat piak lai. Nan tel lo. Alright. Mi tha thu ti nan tha thu ma? Taksa lei ah cun Laimi cu kan tha thu lo. Ma? Rianṭuan kan teima mi misifak kan si. Cucaah taksa in ṭuanmi rian kong ah cun zeilei paoh te kan tha thu lem lo. Ka cu good. Nan thlarau lei ti ahcun kan tha thu lo lo. Chun tlak le kan ṭuanmi nazi pariat oi tu seh. Nazi pariat chung rian ṭuan khomi pa nih minute pariat thla cam kho lo. A cam duh fawn lo. Cheukhat le zan khuadei rian a ṭuan khomi hna nih nazi pakua chung rian ṭuan khomi hna nih minute pakua hmanh kha Bible an rel kho lo. Thlacam an tha thu an ka ti lai lo nan kan ti lai. Right? Delhi Laimi thlacam thatthut Bible rel thatthut thawngṭha ngai thatthut mi lawng te zingka thawkka in zan ih caan tiang hmanh ah thlarau caah Pathian caah tiin minute pakhat na caan pe lo in nan tam tuk lai timi hi ka tlaih khawh. Nan dihlak si lo hmanh ah a tam u nan si hrimhrim. Si lo maw? Thlarau lei ah kan tha thu maw thu lo? Thu ka kan bong ummi te van ṭhang si. Na ṭhangcho lomi ka khuaruahhar lo chinchin van ti. Van ṭhang pah law. Alright. Ka bili chim, li na chim bal maw? Kan chim tu. Hi tu cu zeihmanh i pheh ding lo in kan chim dih ko. A tam deuh le tlawm deuh lo hna dang right? So li chim cu li chim si ko i maw? Alright, hi pathum cu kan i fiang ko, a tang pathum cu. Thlarau lei ah kan tha thu li kan chim ko. And saram bantuk a ti nak zawn te zei bantuk set khi dah saram bantuk si hnga timi von ruat ṭi ta u sih. Alright, kan hal hmasa lai. Saram na si a ti lo maw Pathian nih? Saram bantuk a ti caah saram pakpi kha na si an ti lo. Nan saram nunning cang bantuk in nang zong na nun ve ko khi ta ti kha si. Cule Pathian mit hmuh ah zei bantuk nunning cang khi dah saram he a lomi saram bantuk nunning cang si lai tiah na ruah ning von ka leh ve hmanh. Nan dihlak in. Lady first ko seh law nu pawl nih von leh hmasa tuah. Zei bantuk nunning cang khi a saram bantuk nunning cang si hnga tiah nan ruah? Ha? Sikan nei lo. Sikan nei ko cu te. Te khe sikan nei lo. Ka len chim mi um ne fa. Nun nun can dawh lo. Okay. Cu te. Ha? A lungput aw tlawmpal van ṭih cia deuh zeiti zei bantuk lungput a si lai. A nai fiang lo tinak si. Bia in nan chim ko nan chim ko nai fiang lo tinak. Alright. Ka pa le pawl mah nal lo okay. Mah duh ko sa okay. Chap thluahmah rih ko. Ningcang lo in um. Okay. Cunte na rem pah lo minung khat ti hnawh pah lo. A um tu zia ka von ngiat pah lo. Cupat von i chap thluahmah caah. Alright. Saram bantuk timi Bible ah voi tam tuk a ti. Israel pawl le bang cu saram chungah hin a ti hnawhmi a fak lawlaw a si. Ca caan ah hin maw okay Pathian nih rang he tah che, la he tah che, uico ti che, ah fak kan ṭhuat ko. Biakam thar zongah hin cu biafang hmangmi tam tuk. Saram bantuk in pakhat le pakhat nan i seh ahcun nan lo ko lai hi ka ti. Ka la ti chung hna maw? Atu zong kai chung zongah a hmang ṭhiamṭhiam. Cun phungchimtu ngan pathum chungah saram nunning cang le minung nunning cang zeihmanh ai dang lo a ti. So, Pathian nih saram bantuk in nan um nan nung a timi tampi chungin na van fian fawinak ding caah phun hnih ka langhter lai. Okay, saram le minung nunning ca ai khatnak zawn te. Alright, saram zei saram a si ka ka cakei khawm rul nga ko se maw? Zingka an tho ve ko saram, right? Cun rawl an kawl ve. Anmah le rawl phun te, anmah le phun ai khatmi te len te hna an i cep nau hna an pawi nau hna an hrin ve ko. Cuticun an paw an khim, an van i din, zan phan an i hngerh, thaizing an tho ṭhan. Cu saram cu khat le khat an nun. Saram a tho, minung zong an tho ve. Saram rawl an kawl, minung rian an ṭuan. Saram zong anmah le phun ai khahmi te hawikom nan tuah minung zong anmah le family cio te kan um. Kha saram an ei minung an ei ve. Zan phan ah saram ai ngelh minung zong kan it ve ko. Chun nitlak ah saram nih Pathian thangṭhat i Pathian he hawikomhnak a tuah i Pathian caan pek i saram nih a nei maw? Ngei bak lo. Si nang zong zingka na thawh kai chun nitlak na it ṭhan caan tiang i zei na tuah I don't care. Chun nitlak ah hin Pathian he hawikomh loin minute pakhat hmanh Pathian caan pek loin chun nitlak na kal hlan si ahcun Pathian min ah zeidah na lawh pah cang? Zeidah na lawh pah? Saram keimah nih ka ti lo nangmah te nai ti mu. Lo a taksi cu khakha phungchimtu chimmi chimmi bia a si. A phun hnihnak saram he an dawhnak. Saram cu taksa a taksa duhnak le a lung duhnak lawng zulh in a nung. Cuma zeicah thlarau nei lo cu saram cu thlarau ca ruah hau bak lo. A lung duhnak bak in zulh in a nung a taksa ca lawng khin a nung hnawh. Minung cu taksa le thinlung lawng si lo. Zei kan ngei chap rih? Thlarau. Thlarau kan ngeih caah taksa duhnak le lung duhnak lawng zulh in nun ding an si lo. Kan thlarau ca i ruat bu in kan hmailei ca kan thlarau caah khuaruat bu in nun ding kan si. Sihmanhsehlaw cheukhat zumtu hna cu thlarau ngeimi Pathian nih sermi lakah sermi vialte lakah cungnung bik kan si nain thlarau ca khuaruat pat loin lungduhnak le taksa ca he nun. An um maw? Pathian mithmuh ah zei bantuk dah an dong cang? Saram. Atu ah Pathian bia na cawng hi na thlarau ca si ko cu. Na caan na thazaang a fawi lo thil dang ṭuan ding tampi na nei ve ko lai. Aw zei bantuk atu lam dam tein na um khawh na si ko cu. Nai na caan sunglawi na thazaang pek in hika hmun ah a fawi bak lo nain invest timi caan kawlrawn yin mi myo na hram na bunh ka hmun ah na i pe na thlarau caah na ruat ruang ah si ko cu. Nain cheukhat cu caan an nei lo salo an ngandam lo salo an i pe duh lo bia kha si. Bawipa nih kan dihlak in nazi 24 ni khat ah caan kan pek dih. Kan hmuhmi caan ai kha dih chan khat kan nun lai vawlei cungah thazaang kan nei ko nain an pe duh lo. A thlarau caah a caan a hmang duh lo. A thlarau caah a thazaang a hmang duh lo. Bawipa duhning in Bawipa caah hmailei caah hin a thlarau a ruat lo i a taksa duhnak le a lung duhnak ca lawngah a nun caah Pathian mithmuh ah saram bantuk in an si ee ti. Cucu zumlotu kong a chim lo. Kha hna pawl kha ti thlarau lei ka fa Titus fakpi in na chimhrin lai na sik hna lai te. Cule na chimhrin lai a ti caah khamnak a co ciami maw an si lai zumtu maw an si zumlotu zumtu an si zumtu an si ko khamnak co ciami an si nain an zumhnak an lungthin a zaw i Pathian mithmuh ah saram bantuk an si te. Atu a rami zong tuzarh nihin ah caan a pekmi cungah cun upatnak kan in pek. Nain a liam ciami caan vialte na nunning cang zoh law ruat ṭhan hmanh. Chun ni tlang na thawhka in i ṭhan tiang na thlarau ca bak i khuaruat bak loin na rak na rak nunmi na caan hmanmi a ni le caan a tam tuk lai ti ka zumh ko. Mah caah kan kong ṭhumi kha va ṭhang usih. Saram bantuk cu nung ti hlah tiah van ti ta. Thlarau ca kan ruat hau maw? Pathian nih a fapa neihchun te a pekmi cu saram ca maw minung ca? Jesuh nih vailam cungah nunnak pek thisen lung a kan khamhmi cu saram ca maw minung ca? Cucaah saram nih maw Pathian a thangṭhat lai minung nih? Saram nih maw Pathian a ṭuan lai minung nih? Ai minung nih cu a kau tuk lai keimah nih ti ko seh. Hallelujah! Cucaah Pathian sunpar pek cu saram nih maw sunpar pek lai kanmah nih? Saram Pathian nih maw Pathian nih a rian ṭuan dingah a pennak kau dingah hin ṭuan seh timi cu saram a si keimah kanmah kanmah nih kan ṭuan hna lai. Hallelujah! Cucaah Bawipa nih an ser an khamh thluachuah an pekmi Nangmah ca si caah nangmah kha an huhphenh caah nangmah zong nih Bawipa thangṭhat ve. Bawipa rian ṭuan ve. A lamkip in ṭuan khawhnak. Bawipa ca nung ve. Bawipa duhning in nung. An khamtu na Pathian lawmhter ve. Zungzal ca i a ta na si cang ah hmel an chun i Thiang Thlarau a ngaihchiater ti hlah. Pathian caan na pek lo ahhin Thiang Thlarau ngaihchia. Minung tampi thlarau ngaihchiat kong an chim tikah khi a cutin khate deuh in von ti thlarau cohlan lo ti bantuk kong ah khin an buaipi tuk. An chimmi vialte von ngai ṭhan tikah hi pumh service le crusade camp lio ca hrawnghrang kan buaipi kan chim lai. Crusade le camp le pumh tham cu a nazi tein kan tuak ahcun kumpi kum khat ah voi khat ni hrawng si. Zarkhat ah hi ni sarih um i ni sarih lakah kan i pum cu sungah pahnih hrawng si zarhpi ni te lawng. Kum khat ah zarh 50 le zarh hnih um ko. Cucu a nazi tein kan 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 van i miau ahcun 52 cu 104 si lai cu. Suimilam 104 zarh 50 le zarh hnih ah. Suimilam 104 cu nikhat ah nazi 24 kan tuak ṭhan si ahcun khoi one two three four nili le nazi pariat hrawng lawng si cu. Ni nga hmun a tli lo. 365 kumpi kum khat chung ah nili te lawng hi zarhpi chun i kan i pumhmi nazi te vialte fonh seh a si. A cu pumh lio caan thengte le crusade lio caan lawngah thlarau nan co lo thlarau ngai nan chiatter tiah fa tu khan nakin ti pumh lio caan le crusade caan nakin nifa ten na nun zia nih khan dakaw thlarau ngai nan chiatter. Pathian caan na pek lo nak nih Pathian thlarau ngai chia to. Zei ruangah na nunnak cu na caan cu na nunnak si. Nunnak kan pek kan ti i kan pum kan i pek kan timi kan caan pek lo a si kho lo. Mah caan le nau saram nih Pathian caah caan pe tung bal lo. Pathian zong nih a har fawn lo. Nain Pathian nih na lungthin na nunnak dihlak in a ti tikah na caan ai tel. Cucaah hi cheukhat zumtu cu khamhnak caah cun Pathian an zumh ko e zeicah hell tla an duh lo. Khamhnak an i fiang a hmaan. Jesuh Khrih an cohlan a dik. A thi ahcun van cu phan ko lai nain ngaihchia a simi cu khamh co nu i Pathian fa si hnu ah saram bantuk in Pathian mithmuh ah a nungmi kan tam tuk. Cu lakah Delhi Laimi le bang cu nan zual tuk. A ra lomi phun maw ka timi a si. So maw kumpi kum khat ah zarh 50 le zarh li um. Atu bantuk zarh khat te an Pathian caah caan pe kho lo te. Wow. A thar sa lo. Kum thawk ihsin theih cia mi si. A hlan kat ihsin timh cia khawh si. Duh ahcun nain an tim lo hrimhrim ti ai fiang ko. Thil dang tu kha usa an pe. Saram cu Pathian a khen lo. Mah caah Pathian caan pek an duh lo. Pathian biapi an chia lo. Pathian cungah Pathian dawtnak lungthin hrimhrim an nei lo. Pathian zumh le Pathian dawt timi ai dang tuk. An zumh ko lai nain dawtnak an nei lo cu. Pathian nih a kan duhpiak cemmi cu na lungthin dihlak in ka daw ti. Pathian nih an ser i a fapa neihchunte an peknak le Jesuh nih a nunnak pek in an khamhnak cu dawtnak ruangah a si. Na sin in a duh bikmi cu dawtnak a si. Hallelujah! Na cu a biapi bikmi dawtnak an nei lo. Zei ruangah? Annih an duhmi cu vawlei ta lawngte a si. Vawlei ta lawngte si. Mah ruangah pei John cakuat chungah vawlei le a cung pawl tlaihchan hna la duh hna la. Vawlei nan tlaihchan ahcun Pathian cungah dawtnak lungthin nan nei lai lo a ti. Vawlei ta cu zei a si? Mi nih zo an duhmi te hna pumsa duhnak te porhlawtnak hi an hmangmi lo te. Kha pawl cu a ziam cu amah te ko lai te. Cucu khoika ah kan hmuh khawh te Johan kuat khatnak a ngan pahnih relnak 15 le relnak 17 na. Ka van rel ter law ta kan kau ta ko sih. Tunai ah tlawmpal cu ka van chim pah cang i biathlam lak te cuan lai maw? Na kawl lio ah khin Bible a rel tawnmi an si le si lo theih khawhnak phun nih um. Pakhat ah Bible kawl an i harh tuk. Pahnihnak a van hmuh tikah hin cawnpiaktu maw a rel timi lawng si loin a dang zong ah rel chih a hmang lengmang. Zeicahtiah inn ah rel bal lo, atu lawng ah hman lai a lung a lak tuk cang. Hawi dang vialte an rel dih cang, ani cu a peh thluahmah in. Hleinga tiang ti zong an ngol kho ti lo le, le le zong le thluahmah. Cawnpiaknak caan ah Bible rel lengmang mi pawl cu inn ah rel bal lo tuk ti khi a lang an ti. Johan kuatkhatnak ngan pahnih relnak, hleinga relnak, hleisarih ka nan hmuh ahcun rel ṭi u sih. Vawlei hi siseh, a chung thilri hi si hna seh, tlaihchan hna hlah u. Vawlei hi nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chungah a um lo. Vawlei ta a simi thil paohpaoh, pumsa duhnak te hna, mi nih zoh an duhmi thil te hna, mi nih phorhlawtnak ah an hmangmi thil te hna hi Pa sinin a rami an si lo, vawlei in a rami lawngte an si. Vawlei le a chung i a ummi thil minung nih an duhmi hna hi an lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung. Hallelujah! Vawlei na tlaihchan, vawlei ta na duh tuk ahcun Pathian cungah dawtnak lungthin na nei lai lo a ti. Mah caah hin Satan hrai le Pathian Khrih hrai keuhchih a ngah lo. Sal pakhat nih bawi pahnih tang ah khin rianṭuan kho lai lo. Pakhat kha a dawt ahcun pakhat kha a huat lai. Pakhat kha a bochan ahcun pakhat zei rel lo in. Cu ve bantuk nannih zong Pathian le chawva a pan Satan a talo maw cu ka sawn ah chawva ti a pahnih in a sal ah bawi ah nan ser kho lai lo a ti. Pahnih ah pakhat cu a ti. Saram nih biapi bik ah an ruan ruam siseh an pawkhimnak ca le an lungduhnak tlinhnak ca men lawng ah khan an nun awk a si. Ka bantuk minung zong hi a saram ngai bantuk te a si lo nain hei zoh u law zumlotu Pathian thei lomi hna nih an kawlmi lawng he biapi ah kan buai cio ko cu. Hnipuan, chawva, umnak, min kan buaipi cu lawng te kha biapi bik phun ah khin kan chiah i kan kawl deuhdeuh ah kan rum hlei maw rum hlei lo, kan tlamtling maw tlamtling hlei lo, kan har chinchin. Zei ruangah a muru bik a biapi bik thluachuah a hram bik simi Pathian kha biapi ah na chia lo. Zeitluk in rian ngei hmanhseh rian ṭha na ṭuan zongah tangka tam na hmuh zongah khin ram ṭha na um zongah hin Pathian a tel lo ahcun na innchungkhar ah nai nuam bal lai lo. Atu nan nih cu ram thumnak nan kal rih lo caah kal nan huai tuk tuk ka theihthiam. Hika ram ah cun mah ram si lo i legal in um i si lo tikah a nuam lo tuk. Kei zong Malaysia kum thum ka rak um. Kan theihthiam piak tuk ko. Sihmanhsehlaw ram thumnak phan cang caah hin an i nuam tuk lai ti va i ruah hlah. Nanmah nak hmanh in a zual deuhmi lai nih an tam tuk cang. Chungkhar ah nuva ai daw kho ti lo. Nu le pa le fale rawl ei ṭi kho ti lo. I chawnhbiak khawh si ti lo. Ton man ton khawh ti lo mi an tam tuk cang. Kha hna kan a zualmi cu chungkhar ah bia ṭha bia nem bia thlum i chawnhbiak khawh si ti lo. Au hnawh sik hnawh buai lengmang mi an tam ning cu. An inn ṭha maw? Ṭha tuk. An motor ṭha maw? A ṭha. An hnipuan ai dawh tuk. An bank ah dollar thong tampi an nei. An chungkhar an buai kho. Cheukhat nu le va le bang cu ai phawk piak mi an tam tuk cu. Ngaihchih Fale nungak tlangval man si rih lo. Kum man tling rih lo. Hleithum le li lei nga hong si rih. Cu bantukin tlangval pakhat nu pakhat mirang he minak he Spain he ai thleng thluahmah. A nu zong ṭih lo, a pa zong ṭih ti lo. A fanu nih phun a fapa nih le si a thawk siangkai duh ti lo. High school man lim rih hlah, a fial fial khawh ti lo. Nu le pa ta thil fir tangka fir piak mi he sik vek Kaistan ai cang meithal hna nih tlaih an la an buai ning a sizung atu le tu phan thong in tla zeitik ah ka fa in ka piak sual lai din phan hau cio pu cu ma le fanu fapa cu ṭhawl awk ṭha ko cu Zeitluk an sual zongah fale nih pekmi lungretheihnak phun dang, nu le va kar i nuam lomi kha phun dang. Ihkhun ṭha ṭha bik an i cawkmi cu a ṭahnak hmun ah ai cang. Inn dawh takpi in an cawkmi cu lungrethei mitthli tlaknak i i siknak innpi ah a cang kho. Inn ṭha nih mi kan lawmhter taktak lo. Hnipuan dawh dawh zong nih hin kan hna kan namter kan lawmhter taktak lo. Lawmhnak taktak cu Khrih thawng lawng i hmuhmi nun si. Hallelujah! Chawva in na nei bal lo caah ngeih na hei duh bia. Na van neih taktak ah zeihmanh si lo. Zei ka van ta piak lai. Hnipuan dawh te na ngeih hlan ah ngeih na duh tuk. Atu a tak in na ngeih khawhmi thil pawl nih an lawmhter tak lai. No, an lawmhter hlei lo. Maybe na hruka voi kha voi nih an i lawmhter ko lai. Tlawmpal thlani tu bara a hlun ah cang lai le zeihmanh ah khan na lungthin ah hun maung ti lai lo. Khakha si ko. Tangka zong cu ti ṭhiamṭhiam si. A ting ting na ngei lai ah ting nei na duh lai. A million na ngei lai ah million na ngei na duh lai. Na van nei taktak ah zeihmanh si ṭhan lo. Zei ruangah ka te tuk sawm in si. Kan nei bal lo caah ngeih kan hei duh bia. Vawlei thil cu kan ngeih taktak ah hin zeihmanh a si lo. Bawipa lawnglawng si. Hallelujah! Ka nunang atu ah cun a van pek ahcun mi nih tangka an duh. Walking mi hna nih phorhlawtnak an hmangmi hau cio pawl nih duh cu mi tangka ka nei. Cun Hawi pawl cu ram khan ram ah tlawng an duh tuk. Keimah nakin a fimi rian sang ṭuanmi Mirang tampi keimah tluk an khual an tlawng kho lo. Rian ruangah khuin an la kho lo. Kei cu ram tam tak a phan cang. Laimi umnak ram vialte Pathian zaangfahnak in thawngṭha biatak ruangah ka phan. Khuaruahhar phunphun ka van hmuh a ṭha he a chia he. Cuticun an kan hnar khawh ning cu. Cheukhat le bang cu hei Pathian rian rak ṭha bik ko hi an ti. Ram ramdang tampi zong an hmuh khawh i thawngṭha zong an chim i midawh zong an ton i thluachuah zong an co ee. Aw si ko lai cu ka van ti nain hi bantuk si ve ding ahcun a lak in a ngah lo ka ti. Man pek hau ve ka ti. So ramdang tampi ka phan. Cun vawlei minung hna nih an duh tukmi minthannak te ko seh. Seven Gospel thawngṭha ka van tuah hnu hi Kawlram le bang cu Khrihfa a timi a tam u nih pahra pasarih pariat nih an kan theih ko lai. Seven minute a thlaknak tete nih khan an kan theih. Thawng tawi tete kan van thlak tikah khin ka kalnak paoh eh 7 minute saya cheu le bang cu ka mui an hmuh lan hmanh ah ka aw an thei an tlaih colh. Lamphak dawr ah kha van din le bia an i ruah i nu le chumi pawl ti tan cha bu le ti. A rak zo le sia 7 minute sia mana kan ti colh. Cuticun hmun tam tampi ka tong bal ti bia. So vawlei minung in minthannak a timi mu Khrih ruangah cuticun kai tinhmi le kai zuammi si lo nain zapi thei hngalmi ah ka hei cang ve. So minung nih an duhmi minthannak, rumnak, nuamnak timi vialte ka co ko nain zei ngan ai rak si lo. Jesuh he hawikomhnak pehtlaihnak ṭha tein von nih kan hlan tluk in a nuammi a um ti lo. Hallelujah! Mah ca ka chimnak si. Na ngeih bal lo ca ngeih nawi duh bia. Von ngeih taktak ah zeihmanh a si ṭhan lo. Cucaah pei Siangpahrang Solomon nih timi cu pakpalawng te si ti ti. Na rel ahcun inn khat in sui ngei zongah pakpalawng ti. A chim ko, ka rum ko, milian taktak ka si ko, ka duhmi vialte ka co. Salnu salpa le hna he ka tuahmi vialte ka hlawh a tling. Nuamnak timi vialte pakhat hmanh ka hrial lo. A rum bak. A salnu a salpa le an hrukmi hnipuan te sui a si. A rawl einak khem le hrai pawl zong sui lawng te. A min a thang ning. Ramdang miphun dang pawl tiang an theih i Solomon chan ah amah ton ah an rak ra. Minthang bak, rum bak, cu tluk in vawlei lawki mi nih an duhmi a co na a van co taktak caah kha vialte pakpalawng si zia kha a fian caah pakpalawng te si. Rel hmanh phungchimtu khi tampi a um te lai. Cucaah ko ka nau, vawlei cungah sullam ngeih taktak tein nunnak timi thlum al thawtnamnak an pektu taktak nun hi Jesuh Khrih he tlawng len ṭi nun si. Pathian nih hawikom ṭi kalmi nun tluk in a nuammi a um ti lai lo. Tangka ngeihnak zong in Pathian he hawikom hi a nuam deuh. Nipuan dawhdawh hrutmi nakin Pathian he hawikom ṭimi a nuam deuh. Hallelujah! Rawl thawthaw ei nakin Bawipa he hawikom ṭi khi a thaw deuh. Vawlei thil na neih deuhdeuh ahcun a ra si lai dingmi lungput kan chimh lai. Tahchunhnak nipuan na thawk hman lai. Na neih hlan ah neih na duh lai. Neih na duh tuknak ah nai zuam lai. Mi kha na hngar tuk lai. Na daw lai. He tiah anmah bantuk na ngeih khawh na si ve lo na lungre thei pah lai. Cucaah nai zuam hnawh lai i na von cawh khawh i na von hruk tik zongah khan zeitin ah ra nai phorhlawt hoi lai. Ka nei ve ti pungsan in khan nai phorhlawt tuknak ah nai ṭap mawinak in na thil thuam hi a rawk sual lai ti na phan tuk ah na lungre thei. Kai tikah Pathian zong na lungthin ah hmunhma a la kho ti lo. Midang zong na hmu ti lo. Nangmah le nangmah lawng nai ruat cang. Zarhpini ṭap mawi he hoi ruat selaw zeidah ka hruk lai? Tuzan ah ka sam hi ka kirter lai maw? Ka phiarter lai maw? Ka mai hi a sen deuh maw, a thu lai, a nang deuh maw ti khan na ruah tuk za za sen lungre thei chia. Rabin na va tho na van ṭap mawi dawh nawn tein ka za pah na van ti na van ra lai i cu nai ṭap mawi nai dawhnak a rawk sual na phan pa na lungre thei lai aho man na zoh kho ti lo. Aho man na hmu ti lo. Tlawmpal te na lungthin a dam deuh na ngai ti kan chim lai. Lung na thei lo. Nangmah bantukin an si cio dih ve. Anmah le anmah an i ruah tuknak ah nangmah an zum manh ve ti lo. Zeitin na um zongah khin, na palh zongah palh lo zongah khin, na chuah sual zongah sual lo zongah hin an i hmu bal lo. A ruah hi nangmah bantuk te anmah anmah an zoh tuknak ah khan kan kong thu von ṭhang ta usih. Kan in hmu ve lo tiah van ti hna. Minung hi cucu dakaw lawki mi hna i lung si. Ngei hlan ah le mi kan hngar, ngei ding kan i zuam, kan von ngei ah le kan i uahpi, kan i uahpi ngei chin kan duh kan lungre kan theihpi. Cuticun Pathian nih kan i hlan chinchin. A donghnak ah cun ngeih ṭhan kan i duh i a dang kha. Thong khat ngeimi nih thong hnih an duh, thong hnih ngeimi nih thong nga, thong nga in thong hra. Cuticun kan dawi lengmang, kan dawi lengmang, kan dawi lengmang i kan kumkhua tuar ko pa. Zei rak ka dawter ti ahcun vawlei nih chuahpimi cu zeitik hmanh i na hmuh khawh lo dingmi, zeitik hmanh ah na phan khawh lo dingmi an dawiter. Cucu vawlei kal ning si. Zei bantuk thil paoh te maw? Heh chat tiah zing fatin, ni fatin te, zarh fatin te, thla fatin te, kum fatin na phan khawh lo dingmi, na hmuh khawh lo dingmi, na co khawh lo dingmi pi kha an dawiter lengmang, na dawi, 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 na kumkhua upa te lai, na duhmi kha na hmuh lai, na thi te ko lai. Kai tikah Pathian dirhmun in macun i cei ko ti bak hi kan tla. Kan kawl cuahmah, kan dawi cuahmah le kan ba amen fawn. Cu lo maw? Kan hna ngam maw te le hna ngam lei lo, kan i lawm maw te lawm lei lo, kan zul chinchin e. Mah kha Jesuh nih chim, thilri thawn mi rethei ka sinah ah dinnak kan pek lai ti. Vawlei nih pek miphun si lo, keimah daihnak kan chiah ta ka ti. Hallelujah! Jesuh lawnglawng nih daihnak a kan pek khawh tu a si. Jesuh lawnglawng nih hnangamnak nih kan pek kho tu a si. Jesuh lawnglawng nih vawlei nunnak sullam taktak thlum a kan pek tu a si. Hallelujah! Tangka si lo, kan umnak ram si lo, kan ṭuanmi rian si lo, kan thil thuam le kan eimi ah si lo, Bawipa ah si. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Cucaah ko ka nau pan lai ci, pan lai ci. Satan in in hlenter ti hna hlah seh. Saram bantuk nunmi nun hi tuzarh hi donghnak cang ko seh. Vawlei na dawi deuh na tlau deuh deuh te lai. Na buai deuh deuh te lai. Na lungre thei deuh deuh te lai. Na si a vang deuh deuh te lai. Zeiruang kan chim hna lai. Na nei ah hin nangmah nakin a nei deuhmi kha vawlei in chuah ṭhan lai. Na rum ah hin nangmah nakin rum deuhmi a ra ṭhan te lai. Kai dawh rual in ai rual nangmah na dawhmi a ra thei ko lai. Ka thiam rual in na ruah lio ah nangmah na thiam deuhmi kha an in hmuhsak ṭhan lai. Satan rianṭuan ning cu cu a si ko. Cuticun na kal lengmang lai le na hmang lengmang, na hnahchuah lengmang lai le na lungthin kha a zaw chinchin te lai. Kana pawl kha fakpi in chimhrin na te. So cucaah ka bantuk Khrihfa a rak simi hna ruangah khin an zumhnak cu a si. Laimi tam tak khamhnak a co ciami kan tampi ko. Sihmanhsehlaw hi bantuk phun kan tam chinchin. Ngaihchia ngaite. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Bawipa nih luatnak in pe ko seh. An ser ning tein le an khamh ning tein le an kawh auh ning tein sullam nei te Khrih caah nung ve hna usih. Zeizong vialte hi Khrih thawng in sermi a si. Sala maw? Cucaah Khrih caah cun sermi, Khrih caah nun ding, Khrih ta kan si. Bible hmun thum ka van chuahpi lai donghnak lei ka van kal cang lai maw? Tui ka chimmi kha Kolos a ngan pakhat relnak 16 ah a si lai pakhatnak. A zultu ka van zulter lai na kau lo zongah poi lem lo. Kolos pakhat relnak 16 ah. A dihlak ka rel ah ka vun sau lai cang ka duhnak zawn te lawng kha ka van rel lai. Vun ka zulh piak te. Pathian nih van le vawlei hi Pathian nih van le vawlei hi a dihlak in a dihlak in Khrih thawng cun a ser hna i Khrih thawng cun a ser hna i Khrih caah cun a ser hna. Khrih caah cun a ser hna. Aho thawng in a ser? Khrih caah. Aho caah a ser? Cuti sile kannih cu aho ta kan si? Aho caah nun ding kan si? Khrih caah nun ding kan si. Chawva caah sama kan duhnak hmunhma phan ding caah sama Khrih caah na nung i Bawipa ai lawm caah an in cawisan a si ahcun si ko seh. Si lo maw? Hika tiang hi na um lio zongah Khrih tu ning te Khrih ca na nun ahcun Khrih nih lam an hruai ko lai. America na phan zongah, Australia na phan zongah, khanak in ṭha deuhmi ram na phan zongah Khrih ca na nun hlei lo ahcun na ca vawlei hell ram bantuk si lai. Na buai si lai, na awlok chong lai, na si a fa lai, na lungre thei lai, an zawtpi chinchin te lai i a donghnak nun roca tukmi nun, nun man duh ti lomi nun bantuk lungput a chuak te lai. Cucaah bia anmah le anmah an i thahnak USA kan Laimi lakah an tam tuk cang. Pakhat nu cu nikum ah khan si. Kum 60 a tling aw a kum tak kan phiat. Khrihfabu nubu ah ai pe ai tel thlacam nubu rawl thlacam ti zong ai chuak lengmang i Khrihfabu nih cun ei kan nu bik tiah khan an ruah an zoh lengmang mi a si. An zoh ahcun uar um tuk nar um tuk mi te thlarau le zarhpi ni zanlei parok hrawng ah an motor parking garage kan ti lai cu motor chiahnak inn ah amah le amah ai awk ko. Cu nih a langmi cu lungzawtnak, nun duh ti lo tiang mah le mah tha ding tiang pakhat khat zawtnak cu nei ai fiang ko. A zei bik dah ti cu kan chim kho lo nain ai fiang. Aw, innchungkhar ah Khrihfabu ah cun nu bik, nu cem bantuk ah an rak zohthla ngaimi bantuk a lo nai chunglei ah rak dam lo tuk hi ta. Cucu si ko lai mi kan tam lo mi. Kha bantuk tiang an ngai cun na si rih lo nai atu nang zong man zong man na si ne. Zing fatin te cu na tho lengmang ko. Tuah lo a ṭha lo ti cu na tuah lengmang ko lai ka thei ko. Na tuah tawnmi pawl maw? Mai phiah ti bantuk, rawl suk ti bantuk, rian kal ti bantuk, ti khawh ti bantuk na tuah tawnmi te pawl cu na tuah pah bu ah khan na ko. Na nun hi ca caah hi robot sayupi bantuk ve a lo cang hi. A zei caan ka nun nawh ti nai fiang ti lo. Tuah tawnmi tu khan ni chiat na nawn lengmang i nikhat hnu nikhat zarh khat hnu zarh khat thla a liam i na kumkhua tu khan rak upa cheukhat le bang cu zating pai nan phan cang hi. Si cu a zei ka nun hnawh chan a zei ka ruah chan bik a zei ka kawl tung bik ti zong fiang huaha lo i i caan ah i tho caan ah tho ei caan ah ei khawl caan ah khawl ṭuan caan ah ṭuan zarhpi ni phan ah biakinn te hei ra biakinn ral zong ah hin lungthin cungah Pathian ti um taktak hlei lo hla hei sak caan hei rel sawhsawh in hei au sawhsawh cuticun pumh lio zongah khan caan tlaitu vialte na hei zoh lai le na lungthli ah na zai hnawh te lai lungchung tein a cu bantuk thawngtha sau in cu thawngtha maw si cu cam caan za le bang cu thlacam ca maw si forhfial bia chim maw si saram ai fiang ti lai cawk lo nok ti Na inn pawm chinchin. Thinlung bu bak in tin hoi. A sa ma cu kal ti lai lo. A cu pum le pum lo zei thei lo ti bantuk. Ka ti men ko na caan a kal lengmang i zaangfak tak te nan si. Cucu Bawipa nih an duh lo zei ruang ah dah? Khrih ca i sermi kan si lai. Khrih caah kan nung lo caah hin vawlei cungah nun man minung sinak thlum al thawhnak a um ti lo. Mah ruangah pei a fim cemmi a rum cemmi Solomon siangpahrang pa in Pathian nih a kan cawnpiak. So homework pakhat kan pek lai thaizing ah zo lo bangin kan rel ti lai mi Bible ca Rom ngan hlei i relnak pasarih pariat. Tuzan lei ah maw tuzan ah na duh tik caan poah ah khin va i zuam te law thaizing ah zo lo bang na rel ti lai. Ahohmanh mah ca lawng ah an nung lo. Ahohmanh mah ca lawng ah an thi lo. An nun ahcun Bawipa caah an nung i an thih ahcun Bawipa caah an thi. An nun ah siseh, an thih ah siseh, kan nun ah siseh, kan thi ah siseh, Bawipa ta kan si. Aho thawngin ah sermi kan si? Aho ca ah sermi kan si? Cucaah aho ta kan si? Khrih ta kan si. Khrih ca nun ding kan si. Sile question cu zei ca na nun hnawhchan? A zeidah na ruahchan bikmi le na nun hnawhchan bikmi cu a si? Ram ṭha deuhmi kal ding maw na ruahchan ah nganmi ka si? Aw si lo. Silole hika ram dong chung lio tiang taksa nan dam te le na duhmi te cawk khawh ei khawh hruk khawh ding tangka ngeih ding i maw na ruahchannak a ngan bik a si? Zeidah na ruahchannak ngan bik a si? Vawlei cungah u le nau sullam nei tein nun timi hi kan saduhthah tling tein kan duhmi te kan tuah khawh ka sullam ngei te nun a si lo. Sullam ngei te nun timi cu Khrih ca i a nungmi nun kha sullam ngei te nunmi mifim nunnak a si. Hallelujah! Khrih ca i a nung lomi paohpaoh cu Pathian mithmuh ah saram bantuk, mihrut bantuk in a nungmi an si. Mah ruangah na nun caan ṭha tein zoh a ti. Zeitindah kan nun caan si ṭha tein ruat? Atu kan caan hi zeiti? Caan chia a si. Caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hmang u. Mihrut bantukin um hlah u. Hrut ti hlah ti. Pathian nih mifim bantukin nun u. Pathian Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi paoh kha tuah khawh i zuam law cawng law nun Thiang Thlarau tu in khat ve ko ti. Hallelujah. Amen. Ti lo ahcun hi vawlei hi na caah nikhat hnu nikhat na ba chin lai, na re thei chin lai, na awlok a chong chin lai, na si a vang chin lai, na zaw chinchin lai, na buai chinchin lai, na nun a rocar chinchin lai. Zeime minung ka si ka nun chan ti man in ai fian ti lai lo i an hika vawlei na nun a ti men te lai. Cu bantuk na si nakhnga lo caah saram bantuk zong, mihrut bantuk zong, lawki mi bantuk zong um ti loin Bawipa duh ning te Bawipa caah nun ve cang hna u sih. Hallelujah. Alright, cucaah kannih cu aho thawng in a sermi kan si? Pathian nih a Fapa neihchun te a kan pek cu dawtnak ruangah si ko lo maw? Jesuh nih a nunnak pek tein vailam cungah kan tlanh a kan khamhnak cu dawtnak ruangah si lo maw? Cucaah nang zong Pathian in an hal ṭhanmi cu na lungthin dihlak in amah dawt ṭhan ve dingah, dawtnak in nung ve dingah le amah Jesuh ca in nung ve dingah Bawipa nih an duhpiak. Khrih ca in nun ai tinhmi na kha ka Thiang Thlarau a bawmh cu. Ka bantuk minung kha Thiang Thlarau ai lawm tuk in lam a hruai. Fimnak a pek, a thlarau mit a on piak i cuticun nun zia an thiam chinchin ding in Pathian Thlarau nih a cawnpiak. Khoika a um zongah Pathian fialmi thlarau an hruainak a zulh caah a hlawh a tling thluahmah. Vawlei hi a caah vanram um bantuk si. Mah ruangah laphuah thiam pawl nih van nun vawlei ah a lamter i van nun a tak bak in khan an tehnak cu Bawipa duh ning in Bawipa ca in nun ai timmi ruangah khan a si. Tawlak in pakhat in van chap duhmi cu saram bantuk timi zong te ah saram he kan lawhnak saram lungput cu hiti an si. Saram cu thlarau an nei lo caah thlarau caah an ruat a hau lo i thlarau ca an ruat lo taksa le lungthin ca lawng ah khin a taksa duhnak le a lung duhnak cu lawng an nung ka ti bantukin cu lawng si loin saram hi caan sau lamhla caah khua an ruat bal lo. Tunu kum nga caah te khua an ruat bal lo saram hi. Tunu kum hra caah te khua an ruat bal lo. Caan sau caan ruat bak lo saram hi duhning paoh in an tlawng le biafang dang in saram nih goal tum timi tinhmi an nei lo. Atu hi a miphun le a Khrihfabu le innchungkhar in von ruah si lo. Delhi ah temporary um in an um ko. Delhi ka um chungah tahchunhnak hi hnu kum thum caah hi hnu kum nga ah ka innchungkhar caah ka fale caah ka vapa ka nupi caah cu bantuk kha bantuk cu dirhmun tal cu kan si awk si cu bantuk thlarau lei ah kan phan awk si timi tinhmi na nei maw? Delhi kan kan um chungah Khrihfabu nan cawlcangh khawh Khrihfabu huap in chim ah hi hnu kum thum ah kan Khrihfabu cu cu bantuk level phan in kan kal lai. Hi hnu kum nga ah cu bantuk kawltung cu kan phan lai ti tinhmi a um ma? Laimi cu zero. Zeitin ah kan kal hlan si kan thei ma? Khuakhan cawk in kan kal lai. Herh ning tein kan ti khuakhan cawk in goal tum a um lo, tinhmi a um lo. Cucaah pei tinhmi a um lo caah pei zing fatin te kan tho tikah kan rian kan fiang ti lo. Hiti kan chim lai. Goal tum a neimi le nei lomi cu an i zuam ning ai dang tuk. Tinhmi goal tum maw an i ai dang tuk. Siangkai ciuciu siangngakchia sibawi si a duhmi kawltung a ngeimi siangngakchia le zeihmanh kawltung tinhmi ngei lomi siangngakchia siangkal cu an i kha ko lai. Nain an i zuam ning ai dang tuk. Zeihmanh tinhmi ngei lo siangngakchia cu kal caan ah kal lai, ei caan ah ei lai. Sesama te nan fialmi kha hei tuah ko lai. Bia te cer ko lai. Cuticun ai zuam lo. Nain sibawi si a duhmi siangngakchia cu Mi nih lian te caan ah ka celh ahcun ca ka thiam lai lo ti a theih. A sian kai men tau ni ah mi si ti lo. Mi nakin a hlei ai zuam cang. Zei ruangah a goal tung ai fian. A goal tung ai fian tikah zeidah ka tuah lai timi kha ai fian. Bible chungah pakhat ka van chuahpi ṭhan lai. Noah. Bawipa nih Noah a kawh tikah Goal a chiahpiak i goal tung mu tinhmi a nei. Lawngpi sak dingah kum za lenglo a rau. Zing fatin tein Noah nih a tho tikah zeidah ka tuah lai ti ai fiang tuk. Zeiruangah a goal tung pe ai fiang cu. Goal tung a nei lomi minung cu zeidah ka tuah lai ti an i fiang lo. Cu goal tung ka ti tikah caan sau ca zongah si lai, caan tawi ca zongah. Atu cu Laimi Khrihfabu pahra ah pakua leng lo hi cu mu. Tuhnu kum nga ca zongah tinhmi an nei lo. Tuhnu kum hra ca zong le bang a hla chinchin. An von i tinh khawh cemmi ka ruah khawhmi cu biakinn ngei lomi nih biakinn ngeih khawhnak ca ti hrawng ah biakinn von ngei ah le zeihmanh thei ti lo. Fale ca zongah, mino ca zongah, Khrihfabu mi nu le pa vialte ca zongah goal tung an nei lo. Meeting cu an tuah peng ko kum fatin te an ceihkhanmi cu zeidah a si? Ai khahmi lawng kha an nolh peng ko. Ai khatmi na nolh peng chung cu na sining ai khat peng ko lai. Ṭhancho na duh tei na duh ahcun na tuah bal lomi na tuah hau te lai. Na tuah ciami lak i ṭhahnem santlai na ngawh hau tampi um te lai. Cucaah na goal nai fiang lo ahhin cun mu goal tung timi na nei lo ahcun zei ka tuah lai ti na hngalh lai lo hi. Cucaah vawlei cungah hin a vak laimi tlawng in sawhsawhmi bantuk a si lai. Mirang phungthluk bia ka uar ngaimi cu if you don't have a goal, you're not living, you just existing. Sullam cu goal na nei lo ahcun na nun taktak rih lo. Minung na si caah vawlei cungah na tlon in sawhsawh si ne. Zeiruangah goal kan ngeih lo ahcun zei kan tuah lai ti. A kum kum caah cu chimnak nikhat ca hmanh ah goal kan ngei lo ahcun ti kan tho lai. Kan hei um sawhsawh lai, kan theih cemmi cu ei caan ah ei, kholh caan ah kholh, hei um sawhsawh lai. A lo ahcun tuah ding nan thei lo caah zeitin ah um nan nan um a har lai. Umhar tikah zeidah a ra? Umhar phen ka tuah hau cu. Lai holh a hman ngai ti. Umhar phen an tuah tuah le. Capo patak ni chuak ma chim lai ma ti tak ca lai. Ka goal tung kai thei. Tinhmi ka nei. Bawipa nih a ka khinhmi vision ka nei. Tu Tunu kum 40 ca tiang hmanh hi ka nei. Cuticun mah cu Kawltung ka phannak ding caah cu Bawipa nih ka khinmi cu tinh ka tinhmi cu a tlinnak ah zeidah ka tuah hau timi kai fiang. Mah caan nifatin te khual ka tawn pah zongah cu Kawltung lei hoih in khan ka kal lai. Hi kong he pehtlai in thupi in nidang ah kan cawnpiak rih ko lai. Ka rian kai fiang i ka kawltung ka hman caah umhar timi caan ka nei bal lo. Hotel ah hin keimah lawng ruah um lai tiah khin upa pawl nih hin an ka ruah ei kan siapa ma hotel mi cu upa tuk sual lai i kan va leng tuah lai an kan ti an kan len an ka len um har chinchin cu nanmah kan te bak maw an ka leng um har a ruang cu Pathian bia run duh ahcun zan khuadei ka huam ko. Chim cawk lo ka nei. Pathian bia Pathian kong thlarau lei ahcun ka huam tuk. Nain vawlei lei ahcun cu tluk pin hmurka tammi ka si lo. Chim ding ka nei lo, ka huam fawn lo. Cheukhat le khat te khan an si lo. Arakan leng ah hin Pathian bia kai thawhpi ah le let awk kha um hoi ti lo. Cuticun min Aung Hlaing von tiang an dong kho ve ti lo. Kan khiai kai lo. An tuimi le ka tuimi kha ai dang ve. Kan hrai ai dang ka ti lai ma. Mah tikah an huammi kong le kei nih le chim ding ka nei lo. Kei nih chim ding ka neimi nih le anmah nih an huammi si fawn lo. Siapa um lai te kan leng an ti cuti kan khi kai hlah ko. Bia kha chim tuk lo ka nei cu an cu ve. Chim ding nan nei lo an ṭin cang ko ti thawl awk an ṭha fawn lo. A nei cu an ka leng ah hin ka um har chinchin cu. Ka leng zong hrolh cu kai timi pawl cu maw. Zeiruangah ka buai cu hotel ka um zongah ka phan zongah ka kawltung ka theih caah zeidah ka tuah hau timi khi ka nei. Mah ka um har bal lo. Um har cu chim la keimah te man ka caan kai za lo. So mah ruangah Bawipa nih kan ser i Bawipa nih thluachuah kan pek a kan huhphenh lam a kan hruaimi cu na caan suksam men saram bantuk thawn ding si lo. Sullam nei tein Bawipa sunparnak caah Khrih ca in nun dingah cucaah Bawipa nih an kawhmi cu a si. Zeitindah Bawipa caah kan nung lai timi cu nidang tu ah kan cawn ṭhan hna lai. Tuchun i van langhter duh cemmi cu vawlei lawki mi thlarau mi cawmi hna nih an kawl i an nun hnawhmi bantukin nung ve te lai. Sullam na fiang cang ahcun Bawipa duhning te nun ve cang hna usih. Khrih thawng sermi kan si. Khrih caah sermi kan si. Khrih ta kan si. Saram bantukin taksa le lungtutnak zulh sawhsawh i i man le cangka fong te zung men ding a si lo. Thlarau ca bak ah kan nung ve hna lai. Hallelujah! Cucaah Pathian nih khammi cu saram maw si minung? Pathian nih rak ka thangṭhat seh timi saram maw si minung? Cucaah Pathian nih ka rian ṭuan seh timi saram maw si minung? Nang hi saram maw na si minung? Na bawng ṭhumi pahnih tal van chim minung na si ahcun minung bantuk nung ve cang tiah van ti. Kan dihlak kan dir lai. Thlacamnak kan nei hna lai. Zan tu ah kan siama zi nih thangṭhatnak la kan sak piak te lai maw? So, tuchun i kan theimi thawngṭha he pehtlai in Satan nih kan min a kan cawlter i a kan hlen. Cu kanmah hrimhrim kan rak fim lo caah tu ah lawki mi nangmah nih a zual i saram nun ning cang bantukin na si sual ve ti naa fiang i na sining na hngalh ahcun cun na palhnak cu i ngaichih. Bawipa hmaan ko chun i tlaknak si 24 chung hmanh ah minute pakhat te hmanh nangmah ca kan pek lo ni a tam hringhran ko. Ka lung duhnak le ka taksa duhnak lawng te ruat riangmang in ka pum le ka lung ca lawng ka hmu ko. Ka ngaithiam. Hi vawlei taksa ca men le chawva thilri ca men in na ka sermi a si lo. Bawipa tuchun ah thar na ka fianter ṭhan i kai lawm. Nangmah duhning tein ka nun khawhnak na ka bawm. Thiang Thlarau lam ka hruai. Ka taksa duhning in si ti loin thlarau duhning in a nunmi nun ah ka thlengpiak ko tiin kan dihlak kan sualnak kan i phuang cio lai. Ngaihthiam nawlnak thlacamnak kan nei lai. Cun bawmhhalnak thlacamnak kan nei ṭi lai. A sau bik tu thlacamnak in ami kan hrawm ṭi lai. Tuchun kan cawnnak hi vial kan mual chung lai zan tu kan pe ṭhan lai. Kan dihlak in thlacam ṭi hna usih. Hallelujah! Bawipa na cungah kai lawm ka Pathian ka lawm. Bawipa na ṭha tuk ee, Bawipa sunglawi tuk hringhran. Hi vawlei cungah hin Bawipa saram bantukin tlawn len sawhsawh men ding hi Bawipa na kan sermi a si lo, na kan auhmi a si lo Bawipa. Bawipa na ṭha, ka Pathian na ṭha. Satan nih a kan hlen, kanmah hrimhrim zong Bawipa kan fim lo ca tu ah Lawki mi nak hmanh in a zual deuhmi Bawipa saram bantuk men maw kan rak nun sualmi kan palhnak kan ngaithiam ko. Cucaah Bawipa kan zaw. Cucaah Bawipa ka Pathian na kan ser ning in le na kan tinhpiak ning nung loin Bawipa aw paw ca men ah taksa duhnak ca men le lungduhnak men caah hin kan rak nung tawn i kan palhnak vialte kan ngaithiam ko. Ka Bawipa ka Pathian um tuzaan tuchun ah hin Bawipa kan sining tam tak na kan fianter i mi nih phorhlawtnak i an hmangmi mi nih zoh an duhmi te hna cu Bawipa taksa nuamhnak te hna vawlei nih a chuahpimi cu bantuk Satan hlennak ca men i nun ding kan si lo zia Bawipa na kan theihter caah kan i lawm. Bawipa ka palhnak ka ngaithiam. Kan dihlak kan palhnak vialte kan ngaithiam. Bawipa nangmah duhning in nangmah ca i Khrih ca bangin nun ding kan si nain ka Bawipa ka Pathian Khrih caah nung loin mah pumsa duhnak le mah lungduhnak ca men i kan rak nun tawnmi kan palhnak vialte kan ngaithiam. Bawipa ka miphun hawi vialte an palhnak ngaithiam. Delhi ummi Laimi vialte an palhnak ngaithiam hna. Tuchun rami na fale vialte nih an palhnak ngaithiam hna. Saram bantuk men i hmailei ca zong ruat lo, thlarau ca ruat lo, nangmah duhning nung loin mah duhning in tlor len riang in nunmi kan palhnak vialte kan ngaithiam law. Cu Bawipa a ngan a dammi zumhnak ṭhawnnak thar kan pek ṭhan. Khrih ca bak i a nung ṭhanmi nun ah kan thlenpiak ṭhan law Thiang Thlarau kan bawm ṭhan. Hi vawlei cungah sullam nei takin nangmah ca bak i nung i nangmah he tlawnglen ṭi in nangmah sungpar pektu, nangmah a thangṭhattu, na pennak kautertu dingin Bawipa nunzia an thiam chin nakhnga Cunglei rami thlarau fimnak in na fale vialte a thar in khater ṭhan. Nun hlun ning kal si ti loin Bawipa na kan chiahpiakmi kawl tung lei ah cun thazaang dihlak, nunnak dihlak, fimnak dihlak in a nungzia thiammi nun ah kan thlenpiak cang ko Bawipa. Na duhnak cu vanram ah a tlin bantukin tuchun i thawngṭha ngai hi na fale vialte nun zongah Jesuh Khrih thawng ka Pathian duhnak tlinter cang ko sawh tiah khamtu Jesuh na min thiang thluachuah pek thla kan cam Pathian. Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh ka lawm. Zan kan ṭhan lai.